All these things that is going on, like, this thing is paining me, honestly. They killed Mohbad. They killed this guy. This thing no be natural death at all. This thing is not a natural death. Eh? Somebody collapsed. They claim that they gave him injection and this guy collapsed in the hospital. The next thing, the so-called friend, I don't know whether that guy even go to school. The so-called friend just carry the boy out of the hospital without even waiting for them to try. Even the stupid nurse wey carry am, like, where una carry am go? Why will you guys take him out of the hospital? Which right do you have as a friend? As a friend to carry him out of the hospital? Are you the father? Are you the mother? Eh? Or are you the brother? You are just a friend. And you carry that boy out of the hospital for wetin? For wetin? I don't know whether, because if you go school, you go know say at least if person collapse for hospital, at least you go allow that person. For somebody collapse, you leave the person for hours in the hospital. Some people used to come back to life, but this one, you guys carried him immediately. Come dey shout, "Mohbad is dead." As in, what the fuck? Which one be Mohbad? Mohbad is dead. Mohbad is dead. Eh? Which kind lie lie thing be that one? Eh? Why are you guys so wicked? What is even going on? Like, we need these three people. Abi na four una dey. We need all of them. You guys need things to tell us. See as he just dey. You guys need. No tears o. You guys need to tell us the whole truth, because you cannot just go to the hospital. You take somebody to the, because there's one guy that did video that said he saw Mohbad that day. He even took pictures with him. Eh? And in the hospital. And the next thing, the next 20 minutes, they are saying Mohbad is dead, that he collapsed, they injected him. That the nurse whispered to him that And nurse whispered to him that they injected this guy. Immediately, you no even reach 1 minute, you don carry. Eh? You no even reach 1 minute. 1 minute, you carry Mohbad, dey shout, make we do wetin? Carry Mohbad, dey shout, "Mohbad is dead, Mohbad is dead." Eh? Who be baby for here? Mohbad is dead is what? Come and tell us what happened to Mohbad. All of una. Even the nurses. Make una come tell us say, make una come tell us wetin happen to Mohbad. Eh? I'm in pain. Like, I'm emotionally downcast like this. What kind of rubbish? What kind of carelessness is this one? Una just kill this guy out of carelessness. Eh? Envy and jealousy. Which kind thing be this? How much they pay una? 1,500,000. Which kind thing be this one? Eh? What is it? Person wey get voice pass this guy. You know, this guy is not from your family. Una no dey drag property. Una no go allow this guy rest. Eh? And nobody care. Nobody even care about the song wey this, all him song. Make una just listen to one. Nobody. Now nobody. This guy have been going through hell for years, for years. And in fact, I go come online, come dey talk rubbish, talk rubbish about your own son. I don't know whether na even your son abi na wetin. They need to do DNA for the father too. Make dem know whether the father. Nobody can even listen to the music, what he's saying and all that. This guy have been going through hell for a long time, for years, for years. And in fact, I go come online, come dey talk rubbish, talk rubbish about your own son. I don't know whether na even your son abi na wetin. They need to do DNA for the father too. Make dem know whether. Because that man is evil. Stupid man. You no suppose be Mohbad father at all. You are wicked. Your wife, you never see your wife for complete 15 years. Abi na how many years? You get mind.